hami saluhutna angka hulahulamuna di angka na mamuhai ulaonta di bagasan angka partingkian on. Ulaanta ma jala udutanta ma angka ulaonta on di bagasan ari na sadari on, di bagasan angka sada ni roha dohot angka dos ni tahi. Laos songon i ma dohononnami di hamuna raja ni dongan sahutanami. Naung mangaliat naung saudulan hita nuaeng dison. Molo tung pe sisada tortoran hita, hami nuaeng dison, naung dison ma hita saluhutna. Songon i ma di hita andorang so mambuat tua ni gondang hita. Panangkok ma anak dohot parumaen tu tonga ni bagasta asa tajomput parbue pir. Togu ma, togu, buat jo tusan. Baen hamu jo parbue pir. Tiop hamu panggogo suara i. Isi do. Jadi, di hita saluhutna angka boru, bere, ibebere, sai annon mambuat tua ni gondang, asa hita buat tugasta masing-masing. Asa unang kualahan hita ate, amang inang, mauliate. Pasauton ni ompunta Mulajadi.